Atención con esto que vamos a ver en este momento, querido público. Descubren una señal de radio de otra galaxia que se repite cada 16 días. Otro medio consigna lo siguiente: descubrieron una misteriosa señal de radio que llega a la Tierra desde una galaxia que está, escuche bien, a 500 millones de años luz. La gente está muy interesada con este tema. Y hay gente que se está sumando a nuestra sintonía, así es que los invito a que volvamos a escuchar esta señal de radio que es emitida en un lugar a 500 años luz de distancia. Difícil de entender. 500 millones. 500 millones de años luz. Ahí está, mire.